Ça et ça sont les dessins animés qui ont bercé notre enfance. Et aujourd'hui, je vais faire une petite liste pour vous montrer les meilleurs dessins animés jusqu'au plus pire. Je ne pense pas qu'il y ait de pires dessins animés. Ils sont tous cool. On commence la vidéo maintenant. Alors, comme vous l'avez compris, aujourd'hui on est là pour faire la petite liste des pires dessins animés de tous les temps. Aujourd'hui, on va voir de l'horreur, on va voir de la tristesse et on va voir les vraies histoires qui sont cachées derrière tous ces dessins animés là. Mais qui regarde ça en fait? Ok, du coup pour commencer, on aura 5 niveaux. Meilleurs dessins animés, les dessins animés incroyables, les dessins animés cool mais bon, il y a mieux. Les dessins animés que j'ai jamais vus mais bon. Et puis les dessins animés qui sont nuls à chier, les dessins animés vraiment, quand tu regardes t'as envie de dormir en fait. Ok, on va commencer avec le premier dessin animé. Regular Show. Les gars, mettez en commentaire si vous connaissez ce genre de dessin animé, moi je ne connais pas. Et vu que je connais pas, on va aller faire des recherches dessus pour voir qu'est-ce que c'est Regular Show. Attendez. Regular Show. On va regarder la bande annonce. 5, 6, 7, 8. Brazilian power in your face. Sending you back to your place. Beep, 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 beep. Synchronize. C'est nul. C'est quoi ça? C'est nul à chier. Regular Show, nul à chier. Donc ça c'est le premier classement. Après ça, on a Tutu. Si je connais pas, on va voir ce que c'est. Tutu. What's the new surprise? Shakes in every size. Has the come J'aime la chanson. to and the new adventure. Is it a play? Maybe try. Bon, c'est vrai que c'est un dessin animé pour les enfants, mais je pense que je vais mettre dans la liste des pas vu mais bof. Voilà, je vais mettre ça ici parce que je pense que voilà, c'est pas fait pour moi mais bon. Oggy et les cafards, voilà, ça c'est le dessin animé que si t'as jamais regardé ça dans ton enfance, c'est que faut se faire des questions, peut-être que tes parents t'aiment pas. Peut-être t'aimes pas, wesh. Ok, les cafards, moi je trouve que c'est le bon, c'est pas le meilleur mais bon, c'est très cool, c'est très intéressant. Donc je vais mettre ça de c'est incroyable parce que voilà, j'ai trop aimé Oggy et les cafards pendant que j'étais petit. Et puis je continue de regarder. Voilà. Après ça, les Schtroumpfs, j'ai jamais aimé. Peut-être que vous avez pensé que je suis pas bien, mais j'ai jamais aimé les Schtroumpfs. Attends, il y a combien de Schtroumpfs? Je vais faire chaque comportement des Schtroumpfs. On va faire les différents Schtroumpfs. Il y a 103 Schtroumpfs. On a le grand Schtroumpf, lui il est comme ça, avec la barbe, tout ça. Ici. Après ça, on a la Schtroumpfette. Je sais pas de... Okay, let's go. Schtroumpf de couleur, il a toujours quelque chose comme ça. Voilà, Schtroumpf de couleur. Il est là, il fait des trucs que je l'aime pas, je les déteste. Je m'énerve. Après ça, on a Schtroumpf à lunettes. Lunettes, j'ai pas de lunettes. Voilà, on a le Schtroumpf à lunettes. Il est comme ça. Le Schtroumpf à lunettes, il est là. Voilà, riche. Moi je l'aime pas, le Schtroumpf à lunettes. On a le Schtroumpf par-dessus. Bon, si j'aimais les Schtroumpfs, j'allais aimer le Schtroumpf, c'est parce que voilà, bof, lui il est là. Il est là, il a jamais envie de faire quelque chose en fait. Il est comme ça. Voilà, de toute façon, tous les Schtroumpfs, je les aime pas, mais voilà, il y a certains personnages que, voilà, que j'aime. Si je veux les mettre dans les Schtroumpfs, je vais me mettre dans très cool, mais bon, il y a mieux, oui. Voilà. Après ça, Little Charms. J'ai pas envie de chercher, j'ai pas envie d'aller voir, parce que je sais que je vais pas aimer. Il y a toutes des filles là, ça me plaît pas. Donc, nul à chier, je mets ça de nul à chier, voilà. Après ça, Steven Universe. Pourquoi? Steven Universe, moi je sais pas, on va chercher. Moi je pense que c'est le genre de... les trucs des amis, justement. Ouais. Steven Universe, c'est une série. Ça passe de quoi? Combien de vues? 3 millions de vues. You're right. C'est toi qui l'as This déjà is fait. really messed up, Qui Steven. a 3 millions de vues? It's even more messed up. Even though you're in huge trouble. Puisqu'il y a 3 millions de vues, moi je vais mettre ça de... Il y a 3 millions de vues, moi je vais mettre ça dans... J'ai jamais vu mes bouffes. Voilà, parce que... Voilà. Et mais mettez les trucs que j'ai connus. Scooby-Doo, j'adore. Scooby-Doo, je vais les mettre de... Très cool, mais il y a mieux. Scooby-Doo, j'ai déjà regardé. J'ai jamais regardé la série, mais j'ai déjà regardé le film. Ben 10, les gars. Si vous avez jamais eu de montre, ou des vélos, ou de t-shirts,
de pull qui est customisé Ben 10. Vous avez raté votre chose. Attends, Ben 10, j'ai jamais regardé le film, j'ai jamais regardé la série, mais j'adore Ben 10, je sais pas pourquoi. Les vélos, les casques, les pulls, les t-shirts, les pantalons, tout ce qui est Ben 10, j'adore. Pourtant, j'aime pas la série. Moi, je vais mettre ça dans pas vu, mais bon. Ça, c'est quoi? Ça, j'ai déjà regardé, mais j'ai pas aimé. J'ai pas aimé les moutons. Hein. J'aime pas les moutons, j'ai peur d'eux. Ils sont bizarres. Je vais vous montrer comment les moutons ils sont. Regardez quelque chose. Tu veux quoi? Oui, je veux quoi? Oui. Ils sont bizarres, wesh. Ils parlent pas. Ils te regardent, ils sont. Je les déteste. Celui-là, je les déteste. Donc, vu que j'aime pas les moutons, je vais mettre ça dans la catégorie nul à chier. Voilà, comment ça va être dans un domaine que je maîtrise un peu. Bienvenue chez les Louds. J'adore la série en fait, les gars. Bienvenue chez les Louds, c'est la meilleure série. Et ouais, voilà, bon. Je vais pas vous dire, mais voilà, mon écran de ordinateur tactile. C'est juste une petite parenthèse pour, voilà. Et puis voilà, je sais pas si je dois vous montrer aussi, mais je peux voilà. Je peux faire ça comme ça et tout. Voilà, donc voilà. Je voulais juste vous montrer pour que vous sachiez que ça fait. Oh, bien. Bienvenue chez les Louds, c'est le meilleur des animés. Je pense que j'ai pas besoin de vous faire la bande, le truc, mais je vais vous montrer juste un peu le générique pour que vous sachiez à quel point Bienvenue chez les Louds, c'est pas de la rigolade en fait. En fait, bienvenue chez les Louds. C'est trop intéressant. Traverser toute la maison, esquiver des filles en chemin pour atteindre dans la salle de bain. Enjamber du linge en tas, des couches qui sont pas très grandes, car on doit tout faire pour garder la raison. Bienvenue chez les Louds. Pousse tes pouces qui nous freinent, nous c'est comme ça qu'on fait. Bienvenue chez les Louds. Un gars d'ici, mais j'adore ma grande famille. Chez les Louds. C'est la mieux, c'est mon préféré. Voilà, donc je pense que vous avez compris que j'adore Bienvenue chez les Louds. Donc je vais mettre ça dans la catégorie milieu dessin animé de tous les temps. Pourquoi j'ai pas mis de tous les temps à côté mieux? Ok, en avance. Ok, KO. Je sais que je vais pas aimer, j'aime pas ce genre de dessin animé, je vais mettre dans nul à chier parce que j'aime pas ça. Angèle, j'ai déjà regardé, c'était intéressant, j'ai aimé. C'est le truc qu'on fait ça sur Télétoon Plus. Mais bof, voilà, bof, ça c'est bof. Aussi bof. Peppa Pig. Peppa Pig en fait c'est le dessin animé qui a en même temps baissé mon enfance et détruit mon enfance en même temps. J'adorais Peppa Pig. Quand je voyais les cochons roses tout ça, je disais wesh, ils sont beaux wesh. Mais c'est le pire dessin animé de tous les temps. Je sais pas si vous avez déjà vu tout ce qui trame autour de Peppa Pig. Attendez, je vais vous montrer. C'est le pire dessin animé de tous les temps. Je déteste. Et puis, regardez, ils sont trop bizarres, regardez. Comment quelqu'un peut être jeune comme ça? Et puis, ils ont les yeux jeunes à côté, tout ça. Voilà, moi je déteste Peppa Pig. Maintenant, je vais vous montrer l'histoire qui se cache derrière Peppa Pig. Attends, l'histoire horreur. Regardez. Peppa Pig, c'est le pire dessin animé de tout. Regardez ça. Est-ce que vous comprenez en fait? Ok. Je veux pas parler d'eux. Je pas envie de parler d'eux. Ça reste comme ça. Peppa Pig, moi je vais sauter. J'ai envie de créer une nouvelle classe même pour mettre le pire dessin animé de tout le temps, mais bon, ça va, je vais mettre Peppa Pig, c'est nul à chier parce que je la déteste. Elena Davalo, j'ai aimé. Elena Davalo, j'ai beaucoup aimé. Et donc je vais mettre ça dans très cool, mais bon, il y a mieux. Elena Davalo. Les gars, je pense que maintenant, ce que je connais pas, je vais sauter parce que ça fait trop de trucs que je connais pas. Moi, je suis pas très dessin animé. Tom et Jerry. Je pense que ce que je vais dire, ça va détruire ma carrière de youtubeur en fait. Les gars, je n'ai jamais regardé Tom et Jerry. Je n'ai jamais regardé. À chaque fois que je vois sur internet Tom et Jerry, je vois que je sais qu'il y a une souris puis il y a un chat. La souris elle fuit, le chat cherche à l'attraper. Mais j'ai jamais compris le truc qui est derrière, l'histoire qui est derrière, les gens aiment tout ça. Donc moi je pense que je vais mettre dans bof. Voilà, parce que voilà, moi j'ai jamais regardé Tom et Jerry. Après ça, il y a quoi encore? Geronimo Stilton, moi je te connais pas. Tout ça, je connais pas. Sherlock Yak, ça aussi j'ai aimé beaucoup. Mais bon, ça fait tout le truc que j'ai pas regardé.
Donc, je pense que je vais mettre ça de bof aussi qu'il y a mis. Ok. Je pense que il est temps de vous parler de ma nouvelle boutique que je viens de créer. Oudora Parfumerie. Voilà, Oudora Parfumerie, c'est une boutique en ligne où je vends des parfums, je vends des accessoires, des huiles essentielles. Attendez, je vais vous montrer un accessoire que je vends. Voilà, regardez tout ça. Ça, voilà. Voilà, tout ça, ce sont des accessoires que je vends et ils sont vraiment chers. Voilà. Donc, allez sur ma boutique et je vais vous montrer ma boutique. Vous partez sur internet, vous tapez, Oudora. Attendez, je vais vous montrer ça. Voilà, Oudora Parfumerie.com. Vous tapez Oudora Parfumerie.com et vous allez atterrir sur ma boutique. Ok. Donc, voici ma boutique. Attendez, ça va venir. Voilà. J'ai fait l'effort de créer un bon site web où vous pouvez voir tout ce que j'ai, voilà, comme article. Il y a encore des trucs qui vont venir. Les accessoires sont disponibles. Les huiles essentielles aussi sont disponibles. Je vends aussi des encens. Ça, ce sont des encens. Voilà, voilà, qui parfument, qui sont spirituels aussi. Passez-vous comment? Partez sur oudoraparfumerie.com. Je suis partout, TikTok, Instagram, Facebook. Vous pouvez taper oudoraparfumerie.com. Et passez-vous comment? On revient à ce qu'on disait. Je disais, ok, voilà, tout ça, je connais pas. Loli Rock, j'ai jamais aimé ça. Et puis voilà, les garçons qui aiment Loli Rock, ou ces gens des dessins animés, vous savez pas à quel point je vous trouve. Ah, c'est plus vraiment, c'est approximatif. Voilà, donc j'ai pas aimé, j'aime pas, je vais mettre de l'huile à chier parce que je veux même pas avoir faire avec. Avatar. Je vais vous montrer petit truc d'Avatar. Pourquoi? Dites-moi s'il vous plaît. Moi, je vais vous dire quelque chose. Je pense que je vais arrêter cette histoire de YouTube, tout ça. Je suis arrivé là. Regardez, quand vous regardez la télé, il y a beaucoup de... Regardez, il y a beaucoup de trucs que vous avez vus. Je sais pas si vous savez comment ils sont arrivés là. C'est parce que j'ai tourné toute la vidéo. J'ai tourné, j'ai montré Scooby-Doo, les trucs, tout ça. Je sais pas si c'est comme ça. J'ai montré Lina Davalo, Phineas et Ferb. Tout ça, rien n'est rentré dans la vidéo. J'ai tout perdu dans la vidéo. Je sais même pas à quel... Je me dis, je pense que Mais écoutez, moi je vais pas arrêter comme ça. YouTube, it's my life. YouTube c'est ma vie. J'ai une passion, je sais pas pourquoi. Mais voilà. Donc, je vais tout reprendre. Je vais vous montrer comment arriver tout ce qui était là et que vous n'avez pas vu. Bon, on va montrer ici Miraculous Ladybug. Je disais que voilà, Ladybug c'est une arnaque. Ladybug c'est une arnaque. Parce que comment c'est fait-il que Ladybug voilà, ne sache pas que les gens ne sachent pas que Ladybug est marionnette en fait. Parce que quand on regarde, on sait, oh, elle a la même coupe de cheveux, la même démarche, la même forme. C'est juste que quand il devient Ladybug, voilà, ça. Sinon, c'est la même chose. Chat Noir aussi, pareil, Adrien, ils ont la même coupe de cheveux. C'est juste que quand lui devient Chat Noir, il devient un peu, voilà, tout ça, blague. Après ça, Oggy et Kafa, je sais pas si j'ai montré aussi, si c'est apparu dans la vidéo, mais je disais aussi que Oggy et Kafa, c'est la meilleure série que, voilà. Je pense que nous sommes arrivés chez les Casagrandes. Et puis, je devais parler d'eux. Et puis, je me suis aperçu que la vidéo s'est coupée. Là, on va parler des Casagrandes. J'adore les Casagrandes, en fait, les gars. Donc, je vais vous montrer le générique à la vidéo. Je vis dans la grande ville avec ma famille. Chaque jour est un formidable dia. Une maison, le mercado qu'on adore. Petite la joie et mucho amor. Tios, abuelos et tous mes primos. Un chien, perroquet, amigos. C'est notre grande famille. Dimanche et lundi, c'est la folie. Bienvenue chez les Casagrandes. Mucha vida, bienvenida. Mucha risa, notre vida. Ah les gars, vous savez pas ce que vous avez manqué dans la première partie. La partie où... la partie que j'ai perdue. Sinon, j'ai fait des trucs, j'ai fait des saltos, tout ça. Ah, mais c'est pas grave. C'est pas grave. Ah, voici. On voit les Casagrandes. Donc j'ai dit que voilà, j'ai adoré les Casagrandes. Après ça, qu'est-ce qu'on a? On a Bob l'éponge. Donc là, attendez, les Casagrandes, je vais mettre ça dans... Attendez, je vais mettre ça dans les meilleurs... À côté des Loud. Les Casagrandes, c'est ça, les mieux dessins animés et pour les trucs. Ok. Maintenant, on va parler de Bob l'éponge. Bob, tu sais, quand je t'aimais, Bob l'éponge, je t'aimais, tu faisais partie des crabes, au crabe croustillant, tout ça, avec ton ami Patrick, qui est un peu bête. Mais voilà, c'était l'ambiance. Mais ces derniers jours, tout comme Peppa Pig, j'ai vu quelque chose sur Bob l'éponge. D'horrifiant. Attendez, je vais vous montrer. Bob l'éponge. Attendez, mais en fait, même, j'ai l'impression que les gens de
les gens de l'industrie des dessins animés, hein, ils font vraiment des... Attendez, l'histoire, on le pense horreur. C'est un film d'horreur en fait. Regardez. Attendez, je vais vous montrer ça, vous allez voir. Bob l'éponge, il joue avec notre esprit. En fait, ça, c'est la vraie histoire qui se cache derrière Bob l'éponge. Arrêtez de croire en eux. Moi, je la plus Bob l'éponge, c'est fini. Plus jamais. Bikini pour Tom. Elle n'a pas de quoi. C'est pas la mesure de... Squidward's power grows stronger every day. He has founded a cult, and many of the inhabitants have joined him, while those who resisted were exterminated. Now, with his mystical abilities, Squidward is raising Bikini Bottom from the sea. Avoid Squidward at all costs. Just hearing his voice can drive you mad. His powers are beyond anything we've ever known. Voici la maison de Kao, du Kao, c'est du Kao. Time for work, Squidward. Look at them. Ne reviens pas, ne reviens pas. Just hearing his voice can drive you mad. Avoid Squidward at all costs. Just hearing his voice can drive you mad. Say, attendez, wesh! A few moments later. Les gars, vous avez vu de quoi je parlais? Bob l'éponge, moi je t'aimais, mais je peux pas continuer dans le mensonge. Je t'aimais pour des films les plus nuls du monde. Nul à chier. C'est vrai, c'est intéressant, mais t'es... Wesh! Plus jamais, je ne ferai confiance à une dessin animé. J'ai plus envie de continuer. Voilà les gars, j'espère que vous avez aimé la vidéo. Wesh! Ça a été la pire expérience de ma vie. Bon!
Abonnez-vous, likez, partagez, commentez. Et puis, partez sur Oudora Parfumerie et partez faire vos achats. Ascali 2020, 10% de réduction. Je suis Cassie.